Welcome to Kingdom of Arakan TV. Inore maincé hókumote óiti, fura koum óiti cóntaras buli hoiyaré nam diyé. Maincór muúntu dinor mazé niliyaré muk dahái no fare de héndilla hodún manúic héndilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mojlisor murubbi ókkol? Bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Toi Allah cúkuriya, bade onorar cúkuriya, añár torfóttu bekkúnore salam ar dua. Moulana Iliyas sáb, ekkán hotá kéyal goró na. Híyar baade 40 lak, 50 lak Rohingya musolman baf báiyain maa boinain, onorá kéyal goró. Hás gorí rifujir kemor báiyain, maa boinain, baf báiyain, tuáñra kéyal goró. Ki kéyal goittó hoóidde, Abdur Rocid hoóde íbar kessú hál haliyot. Onorá suke no dekór falla arekkán icára gorí dahái di, dahái diyaré báfi faile onorá monor mazé aní faribá, kéyalor mazé aibó. E Abdur Rocid hoóde íbaye rifujir kemor mazé cánti saár hoódde noó. Cánti saár de óile, yián mosola óilde añára musolmanor mosola, óine? Rifujir kemot asé de híin ó musolman, Abdur Rocid hoóde híin ó musolman. Rifujir kemor mazé ze decór mazé asé rifujir kem, e Bangladecót híyan ó musolmanor ractro. Tóile íte taalluk gorédde halloi halloi híyan soó na tuáñra. Foóila sátor mazé hóraf manúic. Zin Bangladecór rifujir kemor mazé dhaháit. Munna dhaháit hoó, Nobison dhaháit hoó, endilla gunda thanda. Zinore maincé hókumote óiti, fura koum óiti cóntaras buli hoiyaré nam diyé. Maincór muúntu dinor mazé niliyaré muk dahái no fare de héndilla hodún manúic, héndilla hodún bagi, héndilla cóntaras, héndilla hodún uggúa gunda thanda. Ín loiyaré íte taalluk goijjé hoilé sátot rifujir kemor mazé kún haraba gorái bolla goijjé diya. Gom manúic loi de taalluk goillé kún haraba gorái no faribó. Híyar baade ehón taalluk gorédde dekó, soó. Hoçé Amerikar ferai terai hodún uggúa loi, Kiristan Tiristan hodún uggúa loi. Aiccá, íte zodi héddur gom manúic óile, rifujir kemor mazé cánti saár de óile, fura duniyar mazé musolman ractro nái. 57tán musolman dol asé, musolman dec asé. 57tán. Héçe bútotti honó ekkán musolman decót zai, híte yián sola mocára gorí no fare? Fare ne no fare, ó bái, ekkána hoó asé. Turkiyar mazé asé Tayyip Erdogan, híbar loi aré mocára gorí no fare? Héndilla Pakistan asé, Pakistanot zai Imran Khan loi mocára gorí no fare? Iran asé, Iranor mazé sodor Ruhani loi aré mocára gorí no fare? Héndilla aró hoto dec ókkol asé, Arob mamalik ókkol asé, soóya, doula Arabiya, hodún dec ókkol, tuangur tuangur dec ókkol. Inor mazé aiyóre mocára gorí no fare íte, íte musolmanolla cánti saár de óile, rifujir kemor cánti saár de óile, íte gal maitte beci maribó, añáttu eddur dur át asé, añí eén goríyum, dui háttar bútore eén goijjum, eén giya obijan solibó, endilla asé operecon solibó, social media bon goríyum, folana goijjum, tosana goijjum. Hítattú eddur át tákile, eddur taalluk tákile, híte gunda thandar loi kiyólla át goré? Gunda thandar loi át goré de, hélaikka manúic de híte, teyó gunda de tolla, híte gunda thandar loi át goré de, híyan buijjó na onora? Hítattú gom manúic de uggúa de nái, tar loi aré gom maincé hone taalluk goríbo? Yá fotó hodún mari diyé. E kafer hodún, lal kafer hodún uggúar fúañti, tiya óine no hone óibo, zomana ibáttu holla bodoli dile uite ói zagói. Añí no fari né ehón. Añí UN-or ofisar ókkolor fúañti te ere añí fotó maijjé diya hoiyaré, fotó ganor mazé holla bodoli dile, honó zonore holla haçi dile, añár holla lagai dile, kompiutar loi zai. Te añí fari, te yá Abdur Rocid héen goijjé diri. Hítar, uitar holla haçi feli, ítar holla lagai di, mui ítare fúañti te fotó maijjé de, toi keén óiye asé abbe, asé abbe, sassa maijjé diri. Tui ítare fúañti fotó maille buli ke kora, asmanor uore uththó goi niki? Óine asmanor uore uththó goi de né? Sottí fotó hín ere lamaire social media maincóre dahá foredde, fúna foredde. Hín loi aré manúic dhoraibó buli saijjó de. Tá tui hé dur, tottí zodi lamba át tákile, tui Bangladecór Sheikh Hasina loi hotá hoiyé de héndilla zuban fúna sai, video clip dahá. Musolman mamalik loi aré halloi hotá hoiyé de asé. Tui becittú beci dur, hodún gunda thandar loi hotá hoi farodde hé dur torat. Eçé de asé ar zonor dhek mari, ar de asé uitaré muddi félai ende, ende folana de, dosana de, aibó de, molloi borok goríbo de, en goríbo de. Especially ziyata allari, thenlari, gallari hotá hoódde héndilla, di feçai farer né sai, Turkiyar Erdogan loi aró boi aró hotá hoiyé de, hélla video clip táile de sai. Pakistanor Imran Khan loi aró hélla solla mocora goijjé de, añárar Rohingyar refugee camp manor mazé beci zala fura gorér, kún kharaba gorér, yiánor ké cánti goríbolla sob mocora gorí de, hoiyé mocora goijjé de asé né? Hár loi goijjé de mocora, Munna Dhahaitta sontoras Munna. Ziba Bangladecor hókumot óite fura duniyar monti uggúa sontoras, terrorist. Ítara ziyán fai yían mazé guli dibo. Bangladecor hókumotor tiyo order goijjé yían. Munna hoó de íte dine madare nili raite raite to maincé deká nili no fare. Ze góror bútore din di fúrai zargói de ítattí. Héndilla uggúa sontoras loi aró tui át goijjós de, hotá solla mocora goijjós de. Tui hoddúror manúic, tui uggúa gondegi nali ke keçe hoó de, fosa nalir de asé keçe giyari tui. Hosora, hosora. Tolloi ar hosora manúic loi hotá hoó de tolloi. Gom maincé hotá hoibo niki? Tottí hé dúra át asé niki? Sai aró mamalikor mazé aiyóre tui hotá hoó sai, solla mocora gos sai. Saudi Arob asé, Emarat asé, Dubai, Bahrain asé, Qatar asé, Oman asé, Kuwait asé. Hodún musolman mamalik ókkol asé, ín loi aró mocora gossó na. Ó lal kafer loi kiyá mocora goros? Hé hísabe buzá zar de, tuiyó lal kaferor laikká manúic. Tuiyó lal kaferor laikká manúic. Musolman loi mocora goittí na, cánti di faittí. Asole mane tor moksud de yían no. Tui refugee camp or mazé aijja ho bosóre refugee camp or mazé manúic aiccé de. Etodin de tottú fen no fure. Etodin hori gili goi. Aijja de asé, ó Bormar military de asé, hamokka de contract loiyóre de asé, aiccós. Tiañ hodún loi. Tottú eta lai de, en dua di giyé de. Ó, ar ekkán clip or mazé hoiyós de fúnilam. Hare Moloi Iliyas sábore hoiyós de fúnilam. Hoó de tuáñra hoó de giya, ARSA re hoó de giya, commander Haletor ar de Ataullar hoó de tuáñra to hótom gora foribo. Ó, kutta hotá kiyá hoós boro, añára kiyólla hótom gorim? Tui eddur beça óile tui hótom gossé na? Tui tarare hótom goríbolla niyat loiccós né? Tui ar zonor ke order goros, tui ki óiye de? Duniyar president óiye de, fura duniyar president óiye de tui. Tui hare order goros de? ARSA re hótom goro, ARSA re hótom goro, hare hoós de tui? Ei clip de ekkán añí hoiyí de añí fúinni. Hoó de gura tonzimore hótom goitte hoó de no, Ataullar de hoó de commander Haletor hótom goitte hoó de. Tui eddur beça óile tui hótom gossé na? Tui gor hótom, faille. Tor hotá loi aró manúic nacer de buli táikke sólle ere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí duruma rakír mobile. Incállah, muúmikká aró zetóttu bicí óibo de hotá, hom no óibo. Zar zar mote tete hotá bicí tuliba de. Social media, YouTube, Facebook or mazé dhor dhora faiba de, dhor dhora faiba de, honíkka no dhoraiba. Dhor dhora faiba de. Age ek dinor mazé diyan tulitam de clip. Iya 8 anor dóri tuliyum, 8 anor dóri. Sai tui Abdur Rashide ki gorí faros? Tui borgor fua Abdur Rashide ki gorí faros sai na. Ki gorí faijjos? Aijja lain modde homai seye. Dui tin mac, sair mac ói zargói de no ni, koumor moidanor mazé lain modde. Ki gorí faijjos tui? Mastor Muhibullah sábore mari faijjos? Modorasar mazé hamla gora faiyóre hodún forinda fuain mari faijjos, moulovi sáb mari faijjos? Gunda sanda átot loi? Ar ki gorí faijjos de? Tui kessú gorí faribi de no, óde óde refugee camp or manúic inore baঁ teng atot di faribi de. Ó refugee camp or báiyain, tuáñra gom gorí malumat gorí só. Hítattí héddur takot táile Abdur Rashidottu refugee camp or baade oinno decóttu honó uggúa maincóre arrest goráito hoó age. Hítare gail no dedde, hítar muhálef no goredde manúic asé né? Baade decór mazé bekkúne hítar muhálef goredde né? Héçe bútottu uggúa manúic arrest gorá faito hoó, ze honó decóttu. Toi baade buzí farim de, hítattú hoddúr át asé de yián. Yá fakka cukka yó de baঁ teng atot morot refugee camp or mazé kún kharaba cúru gora, fakka cukka refugee camp ot. Ei tuáñra luksani ódde, tuáñra no dehó de refugee camp or báiyain. Tuáñra entái zomalla, eçé hodúnore cíya diyaré hoóbar diya, añára ARSA no gorí, añára ARSA dei no fari, ARSA lok faile dóriyum, baijjaiyum, mari diyum, dóri diyum. ARSA dóri di, añára ARSA no gorí buli hoi, tuáñra basi fariba buli sai zomalla. Tuáñrare Abdur Rocide hoçé golaito sádde hoi faro né? Abdur Rocide tuáñrare Bormar saiyor bútore golaito sádde. E tuáñrare cánti di maincé de folana dosana engori gundá thandá dóri, thiañ foicá uitaré kessú, uitaré kessú di, iín hotábattir hoó bái. Toi baade ARSA hótom ói giyé goi duniyattí, te tohón ARSA hótom gorí no faribó, Allaye gorí fari, Allaye goillé óibo de, ar noóile honíkiye gorí no faribó. Almuhim, ARSAr hotá bad do. Tuáñrare loiyaré Bormar bútore golai di, saiyor bútore golai, ela tuáñrar hélaf, ziíne aññí ARSA goijjílam age, ehón no goríyum, héen hoóra. Tuáñra honíkka basi no faribá. Híin ódode Ataulla sábottí bekkínor rekód asé híin. Tuáñra 25 bosór age, 2012 baade, 25 bosór age, e thaim yíanor bútore hoçé hoçé boóiyaré mocora goijjíla de Ataulla sáb loi, Arkanor decór báiyain, bekkínor hotá rekód ín asé, bidiyó kilip bekkínor ín asé. Ín ekkale sári dibo de hé tunot, honókiyé basi no faribá. Yáto Bangladecót asé de basi farodde. Bormar bútore zetór mazé MUC kard loi ar goli bagói, lamba lamba kemp baindé de dikkó né, há, goto hailla foóru deháiya. Rengunor óite dhoóñr dhoóñr de asé, giya ókkol aiyóre dhoóñr manúic ókkol duwá tinnúa sairgúa solla mocora goijjé, hoçé boli bazaror héçe. Lamba lamba kemp dikkó de noó ni? E héçe gola goijjé tuáñra diya. Héçe gola golla híin baindé de. Zar zar zagat taré taré no dibó, zar zar górot taré taré no dibó. Bormar hoó Abdur Rocídor hotá zodi dode óile, zar zar zagat, zar zar górot tete zai no faribá, kemot golaibó de. Kemot golai baade, toi hé tunor mazé ela, ARSA tulibar cómot mazé mocora ki ki goijjíla, hone hone hotá hoóila, halloi hoçé boiçók goijjíla, íin kúla hala aibó bidiyó. Toi hé tunor mazé tuáñrare Bormar hókumote asté, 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 asté loi loiyaré Duruskura gañtibó diri. Abdur Rocíd yían saá diya. Duruskura gañtaman gañti gañti, toi baade furaibó de hé tunot bodi faribá, hók gorí aró kani bogattí guilla mat golat baijjé fán, hók gorí baade hé tunot goríba diri. Hotá buijjó né? ARSA ale kine saádde, fura koumor cánti, fura koumor hók. Arkanor mazé ar motto zai baade héçe Bormar hókumotor manúic aiyóre tuáñrare honíkiye uggúa sáik uddá gorí no fare fán. Honíkiye sáik gorí uddá no fare fán, héndilla gorí aré ARSA ale kine tuáñrare loi zaibólla fikira gorédde. Lekin Abdur Rocíde fikira gorédde ki hoó faro né? Tuáñrare Duruskura gañti gañti, siñaddi siñaddi, beng siñaddi, man siñaddi siñaddi, ezzon ezzon mari félaibolla, Abdur Rocíde híyan saádde. Íte Bormar dalal, Bormattú konthák loi aiccé de ham yían, íte tuáñrare MUC kard dóre kemot gorón, ARSA ale kinore hótom gorón. Yían óilde hítar kontraktar. Abdur Rocíd hoó de íba ham yíanor kontraktar. Zeén naki Borma militerir hókumotor hélaf de duna abas tulé, hé dunor hótom gorón. Mastor Muhibbullah lóti, elem ARSA ókkolor de asé akéri membar foijjonto. Uottí lóti cúru gorí akéri membar foijjonto. Ínoré hótom goríbolla íte laimmé de. Ar noóile héçe refugee kemor mazé átiyar dóijja party, hono sára gorédde aró bicí asé to, tuáñra dekódde noó né, híinor nam no lodde kiyólla íte. Íte cánti sailé bekkúnor nam lowa foribó to. Hotá buijjó né mor báiyain? Íte cánti saádde óile bekkúnor nam lowa foribó. Honíkkar nam lowa mane ARSAr nam lodde híyan to tuáñra buzí faribá. Ar íte wasta dóredde bekkún kafer, kafer decór manúic. Musolman dec nái de né duniya yíanot. Musolmanolla cántir mocora saádde óile musolman mumalik loiyaré gora foribó. Musolman mamalik loi gora foribó. Kafer, kafer ókkol loi aré mocora gorí musolmanor ki cánti dedde re? Gunda canda loi, sontoras ókkol loi aré bagi, bagi party ókkol loi aré mocora gorí aré tuáñrare ki cánti dedde re? Tuáñra uggwá sukánai soó sai. Rohingya manúic ziín refugee kemot asó, Abdur Rocid hoó de íte Rohingyar hamor mazé laimmé lóti, Rohingyar mamala, inor mazé laimmé lóti, refugee kemor mazé cánti ogaira keén óiye, hún horaba, manúic mora, hoijja fodda keén óiye, híyar age keén accíl? Híyan ekká gorí sukánai soó sai, ar burai, coraroti, din Islamor hélaf, Toi ehón dehódde óile video ókkolor mazé maiya hána kúlli de Rohingyar maiyafuain loi, mazi ókkole, héd mazi ókkole, said mazi ókkole, uçe kela tuli héçe loi ze maiya hána kúlli goi de, eçe dehódde óile video mazé maiya hánar video. Iín hoótte Abdur Rocid Lami baade cúru óiye diya. Rastar mazé naktor dhol dedde iín hone, hoótte Abdur Rocid Lami baade. Juan juan maiyafuain ókkol nasedde. Behaya hoor fidi fidi edún beçaindor muúnti. Iín mamela hoótte cúru óiye de, Abdur Rocid Lami baade cúru óiye de. Maiyafuain ókkol dóri dóri loi zargói, juan juan maiyafuain ókkol. Iín mamela hoótte cúru óiye de, Abdur Rocid Lami baade cúru óiye de. Híin ekká kéyal gorí soó na tuáñra. Híin kéyal goillé toi buzí faribá Abdur Rocid hoóde íba ki tuáñralla bálai gorédde náki burai gorédde. Hítalla Aimolottú kemor mazé cánti añára no dekí raijjó. Raite dine hóbor loidde noó ni. E fottí din mocakilor hóbor fúnidde. Abdur Rocid koumor hamor mazé Aimolottú. Kéyal gorí soó de onorá.